Hospital nobo a bini, gobierno a haya un relato anual y tur hende sa cu via di e relatonan anual gobierno ta un bista den con e baiben ta financiero y tambe kico t'e retonan cu e hospital ta confrontando. Gobierno a palabra den e hoofdlijnenakkoord cu dentro di poco e jaarrekeningen of relatonan anual audita of no audita, lo gobierno lo haya nan pa asina e expertonan di gobierno mes por tira un bista den e relatonan anual, anto asina deduci ta kico t'e gastonan operacional y ki tipo di gastonan tin di hospital cu ta pone cu e hospital tin e deficitnan cuantioso cu tin awor aki, manera m'a bisa, aumentando te na casi 200 miyon pa final di aña aki. Door di e deficit cuantioso aki, gobierno a dicidi cu mester wak haci un auditoria na eficiencia di hospital, pa asina wak cu e hospital ta draai eficiente y si tin necesidad di medidanan cu mester wordo tuma pa alsa eficiencia di hospital, pa eseynan tambe wordo haci, pasobra si dado caso cu determina independientemente cu e hospital no ta draai eficiente, cu eynan mester tuma cierto accion.